Ok selamat lemai selamat lemai baka biasa pulai gawa kita lalu gai dapur aaa lalu masak lalu engkah ke periuk atas dapur lalu engkah ke bawang minyak apa semua nyok iya berasa asap masa nya tu gerenti nyamai bau iya perengut au aaa nya iya lalu tabak ke ai mimit laban kitai lemai tu ka ngaga sup aaa sup. Udah nya tadi kitai lalu nabak ke suhun nabak ke seris nabak ke nya manok lalu pindah ke sepiak sepiak tu lalu kena kitai ka nguring ayam kicap. Menu kitai lemai tu iya nya berasaskan manok mega au aaa tu manok goreng kicap tu sepiak tu. Sepiak nyin abas abas ga lalu engkah garam biching lalu tudung ke baru sepiak tu girau girau ngagai ke angus lalu tabak ke manok nya baru uhh nya iya aku ngena manok bahagian paha au uhh nya flip flip baka nya confirm nyamai uhh tu petua iya nyamai narau ai uhh nya tadi ba lesong kitai nya mesti ngena ai nya baru iya nyamai. Dangkah kicap apa semua indah. Lalu girau ke baru lalu engkah serebuk kari mimit engkah garam mimit girau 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 baru haa nya iya sepiak nyin pendah mendidih sepiak tu pendah mendidih aku meng aaa ngena konsep slow cook au simmer ko orang putih haa nya ida ka mansau haa tudung ne lama buka baru. Girau baru kira ke dah mansau meh nya aaa lalu ambi ke pinggai lengkah manuk kicap kita nya tadi ambi magang kuah laban kitai ka nguna ke kuah nya au aaa nya iya sepiak nyin pan tanggung agi sepiak tu lalu ambi mangkuk lengkah iya aaa kauk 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 ka mesa nya aaa tu laban lauk kitai ke lemai tu. Terima kasih.